Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian cameras. Zona mizana kulibe anthu ena amachita zina zake chifukwa chosauka. Ndikusimikizirani pano pali chinthu cholakwika chimodzi chimene padziko apa chikuchitika. Ndicho apanga anthu kuganiza kuti moyo wawo suzasintha akhala choncho mpaka nakale. Zimene zozo muzizikana. Tinati lero kumveke kulina kuti mvula ivumba bwino, njala sikhalapo, anthu akhala ndi ndalama, ena akwiya. Pali anthu ena amasangalala akamaona kuti dziko sizikuyenda bwino. Amafuna ziombera m'manja zimenezo. Mmene ndinalowa musikamo, zimene ndimagula zija, 1 tusakwanira. Ndimangofuna ndisonyeze kulina kuti ifenso tingayitikani maudindo chonchi ndife anthu ngati inuyo. Ena amandifunsa kuti kodi ukagula utaka uja umaudya? Ndikukuwuzani pamaso pa Mulungu sindimataya. Ine umphawi ndimauziwa mwina kuposa enani. Utaka umene ujawo ukadibwa ndidawudya. Sinawugulire nyenwa kapena kuti anthu aone ukadibwa. Inu amene munalandira nifu koyambirira patukani anzanso alandire. Chifukwa ena amatenga kuti ife ndi akuluakulu omwewo mayina omwewo mayina omwewo iyayo. Anzanso alandire. Anzanso alandire. Musanamizidwe. Pakali pano nkhani yofunika kuti tizikambirana ndi mavuto amene anthu ali nawo. Kuti mavuto amenewo akonzedwe. Mmene ndabwera kuno ulendo unowo, program yanga ndizirowa m'mizi khasu langa, ndipita m'minda ina ya nkhalamba ndikalima nawo, ndikawapasa fetezo wa ulere, mbewu za ulere. Chifukwa chani? Dziko lino tikati tiziti amene ali ndikanga chepe angotenga awiri athandize kwezi zitasintha. Mupeza kuti omwewo olemera ali muchipani chilichonse goma silipanga chakuti, goma silipanga chakuti, goma silipanga chakuti. Ndiye munene kuti iwe nanga wapanga chani? Iwe tuli ndikali moto, uli ndi ndalama, wamutenga ndani, wamuthandiza ndani? Chifukwa kuthandiza ndi ndalama za boma ni ntchito ina. Koma Mulungu akuti tikondane wina ndi nzache. Sukulire ndi ndalama zambiri, koma tampempha wina wache wa ndalama zake na Yesu. Ndigulire fetereza, wandigulira. Ndigulire mbewu, wandigulira. Zimenezo tipereka kwa anthu amene akuvutika. Nkhani ina ndi imene pano ena mwina akudabwa kuna kuti apo disu yankha nkhani imene tikumva imvayi. Ine ndinakana kupereka 20 million. Nakana 20 million ati yopangira convention. Ine nakana nani nakuti kunja kuno anthu akusauka koopsa, ndiye nditenge 20 million ndipereke, ndiye ndimayang'ana anthu akwathu mwina kuvutikira kuti iyi ayikhala nazo. Ndalama imeneyo muyiona ndigulira mafedereza, ndile machito anyamata azikalima mmene mwanya mwa nkhalamba moti mtenge ndalama ndikapereke ati inu 20 million. Anthu akuvutika ndiye pati 20 million ati ya ku convention. Ine ndimakhulupirira kuti udindo ndilibe nawo ntchito. Magali moto ndimanya onse akudikira ndi asilikali onsewa. Zopanda phindu ngati ndizopanda phindu ngati tikamadusa anthu kumanena kuti kuti amapanga chani nyeuja. Zopanda phindu.
koma tikamadusa ndi magalimoto awa inu kumati eya akhale momo tizidya bwino nje zimakhala ndi phindu. That is why ena kunena kuti oh chisankho chija basi president wa UTM atha mwakuti inu amunanu kuti akhale amunanu muziyatchula kuti amunanga mukafika amunanga ndiyakhala amunanu ukapanda kuatchula sakhala mamunako iyayi mamunako olo mutchule olosa mutchule ndinani kwadi mamunako ineyo kuti ndithandize anthu ndichiuda kuti president wa UTM no ineyo na maudindo ndilibe nawo ntchito chimalirira ine ni ntchito chifukwa tu musamana mizidwe timakonda kukangalika ndi ndale ndikumachita zambiri za ndale kuyiwala kuti kuli mulunguko ananyamuka pang'ono akubwera azakuuze siku lako lokalwa m'manda aliyense. Ine ndikulankhula pano mwina nkutheka kuti siku la masankholo inosakhalako chalankhula zambirimbiri mwakuti ayi tichitireni iwenso zikomo tichitireti aliyense tipangirane zabwino wina ndi nzache tisanafe. Munsika mumuli anthu ena akuba kuja ndi mtima woyipa sukonda anzako. Ndikufuna ndikupempheni ndikuuzeni mukondane wina ndi nzache. Uli ndi udindo ulibe udindo ukamapanga zabwino mulungu amaona. Sizoti munthu mukampangira zabwino ndiye basi keche. Ine zimene nditachite kuno mene ndabweramu anthu akewo sindifuna kuwajambula iyayi kungoti makamera makha pose ana sukulu ndikwaona ububu ndiyenda masukulu mwawomo akapita kwawo magesi akatima satha kuwerenga ndabweresera sola tiyambase aziwerengera. Wina asakunamizeni chofunika chachikulu ndi munthu ukakhala mtsogoleri ntchito yako ndikuyang'anizana ndi mavuto a anthu tiathesa bwanji period. Popanda mavuto popanda anthu palibe utsogoleri. Ndeno akuluakulu inu amavenda mwakonde anthu onse chifukwa ukakhala mtsogoleri utsogoleriwo mpando umene ndi wa mulungu inuyo mwangokhalako musakondere kuti uyu ndwachakuti ayi ndikabwera kunoko tsiku limodzi afingi ndifuna ndilowere uku osandiuza kuti munda uyu ndi wa UTM munda wa TPP munda wa MCP nangati ali munthu mulekeni adalisidwe. Enena mukamapanga zibwezi kuti funa mukwatirane mumafunsa kuti iwe ndi wa TPP kapena wa MCP umaziwa ndine kuti chani kodi umaziwa kuti mwapita kale patali. Chachikulu anthu fe padziko lapansi tikondane wina ndi nzache. Malawi muno muli mavuto otuluka sitingathawe. Ntchito yathu ifeyo ndikukonza zimenezo si wina ife timati muzidya katatu ifeyo osathawa ife timanena mudya katatu. Timanena ndi ifeyo mudya katatu inu kumaombera mmanja lero nkumati kudya katatu kakuli kuti sopano timvane ukalonjeza chinthu chonkusayenda bwino tili padziko lapansi ulongosola sizinaende bwino chifukwa chakuti ife tipanga makuti tipanga makuti zimatheka kunena kuti ndikukwatira iweyo marriage pofika marriage uja kupeza kuti mnakwatitika maliro mukwatirana zimavuta ndi ndale mupike pena kuli konse padziko lapansi
mukapeza kuti kuli mavuto andi amene akuwerenga baibulo kandi kurani muziwe kuti dziko lino lisiri kubwerera mbuyo. Pali zinthu zina tingapange mwakuti Mulungu akati ndapotokolera uku apotokolera kuti ndifuna ndikuwuzani pano inu mapita ku chalichi kapena ku sikiti muyang'ane mmene dziko likuyendera. Cyclone Freddy anapha anthu linapangisa ndiboma. Mulungu wakumwamba pali zina tilimbana nazo mpaka na Mulungu Yesu kutani kodi kubwera. Ndiye pamene tikulimbana kazandale osayiwala kufundukula baibulo kandi kurani kuna kuti musapezedwe kugamba kuti choncho kugamba zandale za Mulungu tayiwala. Chifukwa dziko lino ndi la Mulungu. Ngati suwerenga mawu mmene dziko likuyendera suziwa. Ndiye anthu azingobwera mwaona zina kuchita mwaona inu taona amene akuwerenga amachita khala nipe. Kodi iwe ukwatire mkazi akuphikire usanza mthamangise, umutenge wina akuphikire usanza mthamangise, mpaka na kazi 4 or 5 mavuto ndi akaziwo ayi. Ndiye muyang'ane kuti ndi chani dziko lino abwere awa iyi pali mavuto awa tathamangise mavuto tathamangise. Ine ndalowa mboma ndati kodi chimachitika ndi chani? Chimachitika ndi chani mmene mkuona ndili bomobe? Nkhani ndiona kuti osazemba zimene tinalangula kuti tipanga tinanena ndife. Ngati zakanika tikuuzeni zakanika kwa chakuti mumvese musamvese koma tinene. Koma anthu ena amachenjera mwanena zalephereka ne chisankho chikubwera chili apo. Kachokamo mboma inu mwachokamo mboma lero nthawi yonse mnali momo muchokamo lero. Munthu wadya nsima milipo mitanda 5 wadya nsima mitanda 4 kena kwa sala umozi ndanyanyala mitanda 4 ili mimba mo wanyanyala chani. Mkona ena kumandi nena kuti ukakambira mboma boma ili ifeyo achilima tinapanga nawo boma limene lili. Mkuona zochitika mbomamo lili momo osati noti pano ayi sizi kundikhuza ndili kutiko. I am inside. Ntchito yanga ndione kuti vuto ili bwana president tingapange chonchi kuona kuti zikukanika. Munthu mana kuti apatu zikukanika koma zomathawa mavuto ndikumana kuti achokamo utakhuta kale iya zimenezo ndikuchimwa kumavomereza osati lero uli apa mawa uli apa nkucha uli apa. Ndiye kunoko nifi akabwera ndifuna report ndiko kuno week ndifuna report anthu awa akhale ndi chikhulupiriro mboma lawo, akhale ndi chikhulupiriro mwa Mulungu wawo, akhale ndi chikhulupiriro mwa iwo. Ena mangoyenda ali aba sife ndosauka mpaka nakale musazitemberere ya musazitemberere si ndinosauka mpaka nakale. Ine ndi mabala makabulu awiri ndi manena makabulu awiri akhaki chako kumaoneka makabulu awiri mvula ikamavumba kumakapa mazi nyumba kupika utaka uwiri msuzi wa mbili. Koma Mulungu aliyense wa inu akumudziwa dzina lake nkhope yake osamazitemberera aliyense asavomereze kuti ndinosauka tichitapo kanthu. Ndalama za finkazo kapata finka nifi ndi zanu si za MCP si za UTM si za DPP UDF kachipani chanji ndi za Malawi. Ndiye aliyense afikiridwe tikumbana afikiridwe panopo mukakhala well organized timu apa nyumba zina zilizonongeka ndapezaso wina wake za Nkhalamba zonongeka nyumba uko ndaba kumazimanga ndikumazikonza
kunonso tina ndi tina noti zonse tiziti akulu athanzeni apopo. Why? Kwathu ndiko nkuno udindo uwu ifikapo siku lina zizatha. Ndikabwera kuno ngasi ndichita nanu bwino simungandilandire. Ndipange bwino ndikadali pa ntchito imene iyi. Inunso mpange bwino muli ndi moyo. Mupange bwino muli ndi moyo. Boma tu ndinuyo. Ngati iwe sunalembese utha kumabwebeta kutani alibe chingapange iwe. Ukakalembesa umakhala ndi mphamvu. Ukakalembesa umakhala ndi mphamvu. Ndiye ndikupemphani kuti mukalembese. Mukayiwala zonse mawu akulu oti mwakumbukire ndi awa. Mukhale ndi chiyembekezo, musazitemberere. Mulungu wakumwamba ali moyo. Boma ili lanu, nenani mvedwani. Aboma anene muamve tipite pasogolo. Nakamba mawu nthawi ina yache kunena kuti utha kumuona mzimayi pepana azimayi kuti mzimayi uyu ndioneka bwino anthu kumamusikira. Amene angaziwe kuti akazanga wayi chibala chopsa kumbuyo ndi amene wamkwatirayo. Amene wamkwatirayo ndi amene mazoti koma wandi chibala. Boma pamene chimalitenga kuliyang'ana boma. Ife chalowamo umati ukasegula abali ndi chani. Ukasegula abali akulu ajaiti. Koma mboma mmakhala zinthu zoti chilichonse chinenedwe. Boma siriyenda. Ndikukuwuzani ngati mwachikulu. Ndiye mukumva kulongolola. Anthu ena malankhula nkhani zimene sakuziziwa. Ulilongwe ndi mapasa chisanzo kuno muna chakuziwanso kuti pali agalu a mitundu itatu. Galu oyamba amati akaona munthu wakuba makuwa pompo munthu kuthawa. Ndiye pamakhala galu wina amakhala wakuseri uko zoti kuli wakuba samaziwa. Amangomba kuti ngachatokuwa neso amangojoyina inu mwaona chani wamva nzake. Ndiye pali galu wachitatu amakhala kusiya kutali wamva kuti uko kukukuidwa saziwa chilichonse. Ndiye amakuwa manyenwa amakomesera chimene ndifuna kunena nachi. Pali anthu ambiri akumapereka makomenti pa zimene boma likuyendera saziwa chilichonse. Angokuwa inu muzifunsa mafunso. Mafuta akusowa. Mafuta akusowa. Musinoti mafuta akusowa subject. Funso why? Mafuta akusowa funso why? Ndiye kuyamba kukambira na upasika kukambira na mafuta akusowa kifajani. Kwa tukuchita kifajani muzaona muzakhala anzeru. Anthu ambiri siti mafusa mafunso. Mutu aliyense uwu mmene manyamukira kuti ndagona ndazuka amakuza ni serious mmazuka nokha. Musalole kuti mtundu wa anthu ukanzipandi zingoti tiye nuko muziganiza so nokha ndikumafusa mafunso. Nkona ine ndikuchoka ku Adra nana kuti munthu asangalale m'Malawi muno azidya zake asakhala ni gani? Odi azaje alibe gani kodi? Odi azaje alibe gani? Ayi mukamaja zanu mulibe mulandu. Ndiye kumayesesa kugwira ntchito. Ine ndiye sesa kuti ndisanabwerere ku Blantyre amene kulilongwe. Wanifyo abwere pano. Ndipo mundiuze kuti wanina kuti chani. Chifukwa umphawi m'Malawi muno ulimo. Mavuto alimo. Palibe pinanga kunamizeni. Zomati ife tilipo iyayi anthu kusauka naye bakale. Nkhani ndiyoti tikoze mavuto wa kuti anthu akali ndi mtendere. Pomaliza ndikufunira ndi mafuno abwino. Ndikufunira thanzi labwino. Mukondane wina ndi nzake. Chifukwa ichi ndi chinthu chabwino. Mayinawo simundipasa ine. Mwapasa Anif akabwera ndi akukandaona mayina omwe apase koma chonde amene analandira sunthaponi. Anzanu sanalandirewo alandire nawo. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Ndikuthokoza kwambiri.
komanso pali amfumu iwerenge andipasa zina lawo. Amfumu akapeni ndiponso pali mafumu ena amene ali pano maona ngati andipasa mayina awo. Mulungu akudaliseni zikomo kwambiri, singafune kuti ningochoka unejo wawo mbale. Unejo wawo mbale. Zikomo kwambiri. Jala bwana. Jala bwana jala. Jala bwana. Like, share, Malawian cameras, right.